Aylançıq, aylançıq, Ay Petr yolları. Kökkecik uzanmış, uzanmış, uzanmış kenarı çamları. Ay Petr, ay Petr, ay Petr, ay Petr, yüregim yarası. Doğmuş Kökközümnen, doğmuş Kökközümnen Yaltanıñ arası. Ay Petr. Aytıñız özü adın. Adım Yusuf. Ayırgül köyünde. Ayırgül köyünden. Türkü ayt. Yırlañız. May türküsi bu. May türküsi. Küle, küle keldi bir may, Oh, ne güzel, güzel bu ay. Oy da şeñli yırlaymız bizlerni, Ötken ketken künlerni. Küle, küle keldi bir may, Oh, ne güzel, güzel bu ay. Oy da şeñli yırlayım bülbuller, Açtı güller, em qoqulı sümbüller. Küle, küle keldi bir may. Adıñız aytıñız? Sabriye. Nasıl köyünde doğdıñız? Men Kökköz köyünde, Kütler mahallesinde, İzzet aqayım torunı, Temirqaya aqayım qızım. Adıñız nasıl siziñ? Adım Zinedinova Zinet. Fotçsala köyünde doğdıñız. Fotçsala köyünden, yuqarı aşağı Fotçsala deyler, Nalimki tarafı. Vobşem, nasıl dep aytacağım, vayna başladı, vayna, vayna olğanda, endi ne aytacağım, men üyden. Su çıqqan qaya. Su. Adım Nuredin, İdrisov Nuredin. Qaçıncı yılda doğdın? 28 senesi doğdım Kökközde. Beş sınıf oqup bitirdim. Balalığım da keçti. Ne içün Kökköz ayttılar bu köyüne? Bu Kökközge aytqanları. Adamların Kökköz ya da ne? E-e, maña baq, meni qızımnen oğlum, eki qızım, kiçkene ufaq olğan vaqıtte misafir kele bizge de, anañ babañ qaysı köylü deyip soraylar balalardan. Anam qara közlü, babam kök közlü deyler. Anası qara rezli, bu qara rezli, men kök közlüm. Men közüm kök, Bunıñ közü qara. Şay degen. Amma Kökközniñ adı ne içün Kökköz? Bu türküniñ nasıl adı? Qırım türküsi. Qara bulut. Ayt. Qara bulut sarıp dağıldı, Şu küneşli Qırımnıñ Qara deñizi dalğalandı, Kesti millet yolunı. Qara deñizi dalğalandı, Kesti millet yolunı. Tolıp taştı Qara deñiz, Şu Qırımnıñ basacaq. Poyuz kelip azırlandı, Tatarlarnıñ alacaq. Poyuz kelip azırlandı, Tatarlarnıñ alacaq. Biz Qırımnen savlıqlaştıq, Perekoptan keçkende, Qartı-yaşı Şaşıp qaldı vagonlardan tüşkende, Qartı-yaşı şaşıp qaldı vagonlardan tüşkende.